ulos sigajang rabu dio helado hoboru rodo au tujolom di siang arion helado hoboru nga pasaton ulos asa di songon pargajang ni ulos omnya pargajang ni paromu di salilingom marodopon akan na tua-tua muna songoninang lai ito langsung menitaw paloma ho hela mga juburkon burko posoro be tangadong dibutod do be burkon marang na buhay si ulaw na mga murum do be burkon le ito hela jadi sa adju helakon burkon tululot daruan unang si ulan na masuwali mo walang marsok muloy muruki hoboru toroto jabu dah malojok ko jadi hobenom hela malo di muruki terlam malojong lari kamu itu dah jadi songon nurut pama malai madar hela giring-giring matungos gota tribu mahamu mangiring-giring jala hatopa tuh rumah ijuk parup arop rumah gorga say tubuh ma dihamu anak nabisuk dot boru nabus nama doa ada sekope mak madabay hela ikonarong do diho roh namar pamuati si batu amo mulai mana dang biasa di luar horon dan biasa di luar luar biasa jadi madabay taringos ulus tuha muda dua ulus nagajang ulus tu rabon pita nami tang yang nami tua depan di debata nakaning paditai nunga makatahon harus bersyukur marroha moleate yang namanya dua jantung harus satu denyutan dua hati harus satu idaman dua otak harus satu pikiran dan dua rohani harus satu iman ya artinya ikudus maroha muda dua Allahumma dalani rumah tangga muna asada honokuma dihasahatan ni ulus na tuha muda dua hela doho toboru mangula mapangula diturun di gadu-gadu ni hauma hamuda dua tidak bisa tidak iko burjumar na tua-tua dohot marsima tua tubuh mata biksu dorokon di bona di pinasa saya tubuh madi hamu anak nabisuk dohot boru na burjumar roh sahat solu sahat tupatean upasatami ma uloson sahat mapar rumah tangga muna tupang gabian tupar horasan baik maju pada nami gimana Masalo pamasu-masuani siang palita di garejai lopitang amida boruku pasat masude tutuhani aido pangalu-aluani bisu defar moluoni Salomai nang helaku Rosela ditupai ni mata mahoina rakote laki sarap berkurang rahasia siana terapi dok mau liate bisa sudah na terapi
sasude natoropi Busu awonina Oras. Busu elaku Masih matuai